fəsi və də bu nəcətəli ningora pasiyoloji ərvulaz dər vaxtır təvəns alı xozu mazəltdi. Nırdərta rayon administrasiyi fəsi və dün politika əmə sportı xayada vaxta sportivon durnir pasiyoloji çərcəti midəkə qonqat təktu pravleni əməzin xozun gərən irvəzin gərən xayı quşçı təxsən. Sportivon yeristəmir bacıd birə fəsi və dkəlstə sətiq təvzər stoy bəndəni vazın yadro əmə giri təyisinəy. Yer istihaya dişçi təyalkəmən dərod xor zərdəyir afqəmə salcı dər tırnıd da vəlaxizmə. Durdir asıd xəlar atmosferəyə əməyə fəvd vəlaxiz zautı rayon administrasiyi fəsi vədun politikəmə sportı xayatı sərqləvək bəstavdə Qazimir xor zəxçinko da qadı qramada təy əməsən radda əxtisayı premit həm. Yadro xüsən əy bir vibin atraşıda Kibilov Vladimir. Giri isine bir vibinat, Bitarov Avtamdil. Ereca Bivanya Kanata, bir ve Nesta Zanimayet, Komanda Pasiolka Leningor. Традиционни турнири сте намал хаптербае, футбол, волейбол, фала олчи футбол на волейбол е посебен за мене. Пасиологис, хорз маладуш, фенде диса са тихтар овзорен. Ма син сарастан силовој турнир сте. Кад се фит дома фтаме сте ќе улдар тихчин леп бута. Награждат кут тамар местер победителте. Командај дар први бина чи система, индивидуални дар гири јадруте први чи система. Награждат кут тамар местер удун. Yerisdə xayadişi tənisləxədə kudzaqduy avtəmə finqəl məkəsins axam durnirtəm əmə saray sinz aktivun xayad, ba fəlvarın sətiqdə əmə bacin kəniz kərədiyi əntəstil. Rambıltam yadruya parməy, imçəsə qüsəqdən, imçəsə kollektivə imə sportə rəstavliyat kənəm, alıxat tərpinimat kənəm uçast itə, nəzərdə məcəvə, axam irapriyat itə, tənzəbə xorzu, maladiyocən, ləpbutən, Araqtar kvayi tuad vzardar nəvayi. Ləpbuta Səxədək dər trenirovqa kənənc, nəximi dək dər MCS-ı kusəm, nəxi vələmə, rəva diyaf təxsiz qon, məxi çəndər o disk. Təki meyapriyyətə u nəs çəsta prəyəsxodət, bütün davlə bir po tenisu, çəs vod pirtyagivni kanat, i vse jdu təki meyapriyyətə, vse s balşim jelanim tam, i prinimayot uçəstiyə, i s agromnim udovolstvim etə vse prəyəsxodət. Конечно, спасибо и администрации, и отделу спорта, что вот не всегда, всегда поддерживают вот такие мероприятия. Это только польза. İyulə məyli Ningora rayon administrasiyi fəsi vədun politikə məsportı xayadı kuşı tənudzən u ləft avqustə məyitə səkost məkuraxizə vəttə avatsızda turnir futbolay və Rəsiyə Federasiyinin Rəsbubliqə xədbarciniyə dərtində sazıraz məkəy banımat davayt sətən. Kokoyte Anjela Kotste Aider, Soyte Zarema, Informatsion Ravacht Abon.